Jo, leewa Frint, ons vondoagsche Varsch kjemt ut Psalm 23, Varsch 4. Daut es fa die, wan du uk deist derch schwoare Tieden. Dee sajcht: "Un wan ekj uk derch een diestaret Dol go, fercht ekj kjeen Onjlekj, wiels du best bie mie. Dien Stock un diene Stat sent mien Troost." Dee sajcht: "Wan ekj mie derch een gaunz diestaret Dol soo go, wua ekj uk äwahaupt kjeen Wajch bennen seenen kaun, fercht ekj mie trotzdäm noch nich. Wiels du, Gott, best bie mie. Du beschitzt mie emma. Du stetst mie. Du best mie emma to Troost doa." Daut well ekj uk die, leewa Frint, vondoag wenschen. Horch, waut de Bibel sajcht. Vesoag nich, wan daut uk schwoare Tieden komen. Doa woaren diestre Tieden komen. Oba bliew trotzdäm bie Gott, wiels Gott es eena, dee die emma beschitzen woat. Dee blift bie die, dee velat die nich. Mucht die de Troost jäwen, disen Varsch. Daut, wan du die waut noläsen, daut Psalm 23, Varsch 4. Mucht de Herr die säajnen. Amen.